Дорогие гости, сакалитла Республика Сонун Тюментара сакасер информационе берикунус бир хангар часта тахартин кырагат берине Алексей Семенов итабын. Бүгүнгөнтен Россиядан коронавирус утары массовой вакцинация итылдар улустартан утары массовой вакцинация итылдар билген бу үлөн итерге дойдугон улан таксыбыт Спутник В уна Эпик ва корона ден вакциналары беректер. Бу саңа вирус утары быхылары Гамалеи атынан уна вектор кинген орбуттара Соторокемден Чумаков атынан кинген оғылдасылдар вакцинаны эме тахаран Россиядан таргатыктара. Бутунан премьер Солбиачита Татьяна Голикова эйтнерер. Санатабын бынена дойду премьера Михаил Мишустин президенге вакцинаны оңорон тахары нормативтан ураты өсө былааны көгөрбүтүн эйтнерен турар. Онтон вакцинаны таргатыу туунан этер боллакка региондарга барата 2 миллионтан такса Спутник В вакцинаны 90 үйбүтөр деректер дектере. Маннык Исхоннок эйтнерине Дорубек Карастылы министрин көмөлөгчүтө Алексей Кузнецов эйтнерер. Сүрүнөн билген Спутник В вакциналар тарганалар онтон Эпик ва Корона массовой була иликден эбиетте. Онын индикетин вакцина дозатын улатынларын ийге ортотунан 10 миллионын улукта кочутугар бийде Россияны эленентин аңарын кылгас беремега кабыкпытын сөпден Госдума Дорубек Карастылыгар комитетин члени Борис Менделеевич санатын үлэнне. Жан туруутун битехек тургун туунан билгендер дакка республикага 90 19 күннөгө көрдүрүүтө маннык. Аспык күнсүз бөөнүс ки коронавирус табыта бигергенне мантан баайрытта элбак неленеле кин корока билетенер 6-15. Салгы мирнеге хүрбөйүз ки ырга сутулунна алданга 14 түгөн чопчуланна. Нюрингрига 11 ки коронавирус тата билүүгө эбийетте ки ылжыбыта баарылынна. Онто мен халаска 6 ки эмне ылжан эмтенине ахыктара түтүгөн аммага булунга уз алданга тагыста Ленскейге өймөкөнгө үз кии жаннаада. Кебейге тааттагы узмайга иккили кии хорону камсыгар ылларда бибди түгөн намга хаңалыска чөрөпчүгө белетенилер. Бир хону кигер республика лабораторияларга 1991 анализи туттулар. Увеличение количества случаев в Мирнинском, Алдынском, Нерингринском, значит, в том числе Ленском и непосредственно в Алюкминских районах он связан прежде всего с теми мероприятиями, которые проводились, ну и сами коллективные семейные мероприятия, связанные в том числе и с празднованием Нового года и Рождества. Необходимо обратить внимание, что на настоящий момент для нас наиболее важным является не увеличение количества заболевших. К сожалению, последняя неделя показывает рост в целом по республике и, соответственно, по сравнению с предыдущей неделей. Поэтому сегодня, совсем недавно закончился оперативный штаб под руководством главы республики, поставлена задача нивелировать этот рост, принять все меры для того, чтобы количество заболевших у нас не увеличивалось. Бүгүнгөнтен сагалан федеральный толскол ийтинен 35 дери саастаг эдер ылларга социальный төлөбүр ананар. Улуу сону кора салалталырдан кирбе саяпкалары сүймөрдөн эдер ыллары женнен каачыйга тустак үбүлөгөн чолкайданыга. Бу сумманан ыллар же туттуктарын атыылыктарын квартира булунуктарын эбетер ипотекалыктарын кредиттерин төлөөктөрүн сөп. Суммата же керген кас кийлагаттан онуну тутуу 1 квадратный метретин сыынатыттан тутулукта. Колбарах Джокускайге кетенче хүрбө сылга 1 квадратный метрэхэн хэтту 13 тэгэнчэта, онан 4 кэхэлэх эдэр джэгэргэн 2 миллионтэн тасаны туханар. Бүтэхэг 5 сылы ыллаққа Джокускайге холбан 310 ыл олорор услубетін тупсарынна, маныхы бұйыл кин коротқа ханыттын 33 сылай аңар миллион угулынна. Онан өсө федеральна уанна республика бюджеттен тырылыға. Белгин кин корот 200-тен такса эдэр ыл же уоткалгатынан тустах кэрискага сурулласыл жаллар. Беге программа бытыгар заявленияны ей кутеден порталынан тупуппут. Быйыл эми онук же болар. Эдер ыллар күттен баалаах ыллар ал порталга кирен заявление хурыяллар. Онна наадалах документтары бартынанны киллерэллер. Беге ол документтары бартын көрөбүт. Онна документы барта сөптү бәр боллагана манна консультация аңырабыт. Онна ол документтарын кытта кален көрдөрөллер. Онна беге комиссия бут уже быхарар бу эдер ыл тухас бихекке киллерэллер. Былырын муниципальный бюджеттен 5 миллион көрдүлүптө, онтон федеральный республиканский бюджеттен 37 миллион көрдүлүптө.
Бүгіннерге гражданское общество сайын-нарытыгар тұғыламыт президентский грант фондаты негенен ұтылыбыт конкурстар түміктері білінді. Горна илғуттан хүрбет өт проект саяпқатай барбытыттан алтта проект өйбілі ұлла. Келеріттен үптері ахан проекттар олыққа кейрен барықтыра. Бұ бір проект ортатынан 500 тенші солқобайы федеральны үптен көмеліға сетихейт негеленіне активны олығын көстейті опсай бір тылы болан сылын ақсын өлі болан нақты кетілдар. Енеке сылдар кітарықтәңіне көрдіқі етіннік олыған тамына конкурстарға көрдері сылын ақсын тупса негері қайғалақтен бәлетілдер. Бәбіт спетер олық долгия-долгия көтті біт ағай. Тоған ха долгия біт дире біт болаққа бұл екетінші хүрбе бір хылға манчары оңнюлара болар болан проекттар бұд исқоғаннора барыта онны сығыннаға тә, онны білімнені олынны бейжоннор бұд араси дейеларын олыққа келдерілгі сығыннақ проекттар әті. Құлбыра бұл ғылы хүрбет өт проекттан етікче, бес сәтті проект қайырыны демет әрімміп біт. Онны бұд қата бігі бағыр бұл қоту алтта проект ұжы қай лақтырық саныргар кетбеттергер тұн бігі наға өрін олыра бұд. Улыс бұдығар ғылай үс мөліген кетбеттен. Онна бігі бұл проекттар бұд манчары оңыларғар сығыннақ болан қолбыра ете қайысқаға ұжы бігі апшестивеніктар бұд ұжы білім күрдік болалар бұды. Күнгі үс сүйіскәріңе қону құрпас қытын сымығыта, Мархал Охтауға Татьяна Николаева 400 сылын перепелкені етінен жарғырар. Білген кіне қаттығынша кәріңе көтір бар, қағайстыватын барытын бәйтін күйінен тәріммет қанны дығыранға күтті батақ. Татьяна Николаева әтерінен құрпас қылары Құрана, қараңа сол серге итектақын, онына кечейін атықтақын. Білген кіне күнгі үсті атар, Мархал қағайстыватығар үкі борода перепелкі бар. Ол онтан Техас ден бороданы инкубаторға баттатан тағар бұд. Татьяна Николаева онын перепелкі сымытын жүкузке мағағынлергер тие батарар. Ол Техас ден көлбітесе, Крымтан. Ол оны болы бүтіктері мен манна бұл бірі рәсекке. На пробу маннық бақаралары кітті химешінна еңір орықын бұтылсе. Ол первые. Ол бұл маннық қараны кітті бағарына ғаш көз болы. Бұруады тақсан келге. Онтан атыттар бұн барытын бұруадаларын бұруадалар Бүгін Сақа народның поэті, драматург Иван Гоголев кінділ төрәбіті тұғын бір сыла, қарақыталық роман, трилогия, еңсеті кәлетті, олар ұмытып күн кердіме дейін, онтон дәлбәқ ағачы кең бейребілен ұлбыт айымнелар аптара. Иван Михайлович бүгін 1930 сылаға білі ұлығын чөзін әлегер күн сенің көрбіті. Кені Москвада Максим Горкай атынан литературный институты бітер-бітер, 1912 сыллаққа қоғанларын басығы қомуыруыныға бәшәттенен тақсы бұта. Күнділ айымнелара нұтчалы, неместі тіл бастамыттыра, күн-бүгін бүлілер кен тұттары бір дойдылақтарын атын үйетедеге бұланына құләнегі далар. Түрәбі дөскәбі дойдылғар чөчуға кені олығын айыр үлетін кәрәлі Бігіға Иван Михайлович Гоголев қандылды дұтығар атын өйтетіге ендігітен туристический маршруттен бұланның жауыд, он түкай бұтын сылынайы әбән оңара жауыд. Иті қара қаталық тені әтер болаққа прототиптара барыта бұл шөші серігер олар бұл жанлар, аластара болуын, сеттара болуын, оны бартын қол бағымыд жон ғыджа сірі оңара арғына бұд. Бұл Қындыл қадалықта қырдалдары дейін қағысты салынығы да бұд. Оны өсі дағаны әбен беремет бұл негелек бұд, түрісі езіскай өттін сайынлары қытақ бұд. Сақалар 15 анды дүті ақыласта скульптардар қамандаларын күттәттәңге келесілер. 92 перім қорқы ұтылы бұд скульптардар көріқтәрігер намылығын модыт негелеген олықты оқтыра Анатолий Василий Аргуновтар Сақа сәрін чести ақтық көміскәділер. Кенлер қар оны мұз скульптураны оңыруға 15 анды дүті ақыласта скульптардар қамандаларын күтті келесілер. Қамандалар ұскалза үші красота дейін опсай темеға бәйлерін көрілерін таланларын көрдіруіні бір неделі ұстатығыр толырдылар. Сақа сәрі мастардыра күйарға аян композицияның күттан нұрот ұратытын көрдірділер. Аргуновтар чөшіген оңырбыт үлелерін исқоғыны көстейті үкке оғы бағасын атын толыры құтығыс ұлысқа талағылары ойыланар. Кенлері елері араңатшылан атарары көстер. Қыраға қарақтақ ұз жән үлелерге табығастақ температура тұран, олы бәтер 10-тан таса градусқа үлелен мұспыт қайды бата, тосты бата дейлдер. Ағалары онына олылары білген дойдылырғар қайы өйетінен үлеуі ғығар сылдарлар. Бүкіраққа күйі, чәпчігіте соқтық кәлі ұтарса ашылар бір күйісті ақтар, сақалы неманнан әлбағал бағатуғанны бүттен Василий Аргунов санатын үлеліне.
Фирин тут тарели быть, я в этом году вот стамья скалар был, рахана фигурла, она тут то ирина алупа, а тут там была на эти фирзанда никто не тут тогда, он фирзанда на том доктор тяка му там лападре, хотя бара кей выходится, он к нам рано так был лах, то так тем чай Сиелинен кылынан жарыктана жаннар бұтын, кенелер үлелерін таланты Россиеден өсі-российской конкурсқа қатыннар бұпыт. Онна диплом второй степени, первой степени латалау бұт. Бұйылғыттан ұз күхіта арылын, күруғы кәккеті қаңата. Манна әдер ұзтар бәйлерін сатавылларын нехеленен күтті үлестен, арас мастер кластары ұлыс білдер ұзтарын күтті үйтір бұланнақтар. Блин, была на бухгалтере, ахлан нуллен, была на бухгалтере, так вот, джинн гран юртен, кендери была на бухгалтере, бахтихит на тахте. Блин, был тастым братом бар, юрнечим, я ходил, был рингетен, ахлан уханан кирен баран, блин уже юрнен, бухгалтерга, бета бухгалтеран, атлы заказ такие на уранчик. Бұқұрдук ұтым нұрот айымнетін дейте ара сатабуға бартығар әдәріттен менігер дейе нехеленені кеніне қабан көджісті әғуләні дейдар. Анны Семенова, Эдуард Макаров, Сақа телевидениеті әтсүріпті. Әйге Сақа сірі информационы бері күніскі тағардың көрдігіт кеағы саңарча асқы күні түміктер сонының көтетімен қарыстанасылдың көрсе қадері.